Убаастабыллаах Үөһээ Бүлүүлэр! Олоҥхобут ыһыаҕын көрсө Олоҥхо декадатын кэмигэр сэтинньи сүбэ биэс күнүттэн саҕалаан ахсынньы биэс күнүгэр диэри урбаанньыт Марфа Васильевна Иттянова таҥас отделын маҕаһыыныгар уон бырыһыннаах скидка биллэрдэ. Олоҥхобут ыһыаҕар сахалыы сайбаччы таҥнан, төрүт культурабытын өрө тутуоҕун диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Сахалыы маанылаах таҥаспыт материалын ыларга тиэтэйиэҕиҥ! Халадаай платьены билигин буока стиллээн тигэллэр. Онно маннык эриэн штапеллэр бааллар. Бу киллэриккэ буолар. Основной материалга манныгы киллэрэн биэрэллэр. Байбаратыгар, түөһүгэр киллэрэллэр. Сахалыы халдаай ырбаахыга муар алааччыктар, Ниагара диэн тканералааччыктар бу саалманы, саалма араас туохтааҕын набивной эмиэ баар буолар уонна горошектаахтар уонна шифон арааһыттан эмиэ. Бу саалма үчүгэйэ диэн туох струящай биир метр биир платье холобура отой шикарный платье буллаҕына алта метртэн иһин таһараллар. Алта метртэн. Алта метртэн. Умугаар эмиэ натуральнай шелктаах састаабыгар, ол иһин эмиэ итиигэ. Итиигэ уопсайынан бу материаллар үчүгэйдэр. Сайыҥҥы Араас өҥө баар, выборын улахан. Онно сорох кэрэҥаардар маннык ойуулаахха даайыһа билэллэр. Эмиэ арааһынай. Сорохтор буктаатык диэхтэрин сөп, ол аата ойуута алларанан сылдьар. Ону билигин аныгы үйэ сиэринэн туох дьон фантазията ынырык туох киэҥ буоллаҕа дии. Ол иһин игин араастаан били хайаан комбинируйдаан игин хайаан ча араастаан бары тиктиэххэ сөп. Интернет да көмөтүнэн, туох да көмөтүнэн араастаан дизайннаан тиктэллэр билигин. Уонна халадаайга сатин Армани диэн баар туох шелктаах эмиэ эмиэ струящай ткань кыратык стрейчтаах платьеҕа эмиэ хайыр киһи этигэр эмиэ приятнай Складката ага Онно азалия диэни хайыыбыт предлагайдыыбыт бу шифон көрүҥэ плательный шифон диэн буолар бу чарааһа бу араас өҥө эмиэ баар Манна хороҕо көстүбэккэ турар өссө хастарааһа бар. Уонна оҕоҕо диэн эттэххэ, оҕо халадаайыгар кашиба, кашибаны ордук ылаллар. Кашиба эмиэ араас дьэркээн өҥнөрө бааллар. Оҕоҕо в основном арый били бюджетный хос материалтан тигэр буоланнар, кашибаны ордороллор. Оҕону чааслаатар буолаллар. Атластан эмиэ тиийэххэ сөп. Дьэ билигин Чараас, чараас атластар. Туох да граница суох. Туохтан баар тиийиэххэ сөп. Тафта. Тафтааттан эмиэ тигэллэр халадаайы. Уоллаанан былыргылыы эттэххэ хаары солко курдук буолар. Буоллаанна хайдах диэххэ хаамтахха били шуршащий. Манна эмиэ эккэ приятнай эмиэ. Ага. Бу буоллаҕына аха туох көстүүтэ богатый баҕайы буолар. Мантан тигиллибит халадай. Онно однотонный хлопоктар бааллар. Хлопоктаах вискоза хастааба. Вискоза диэн натуральный древесинаттан оҥоһуллар, онон эмиэ эккэ туох буолар. Эти тыыннарар дииллэр. Онно ойуулаах хлопоктар бааллар. Иһиттэн ойуулаах быдьырыттаҕас дииллэр да. Манныгынан эмиэ тиктиэххэ сөп. Натуральныйдар. Саастаах дьоҥҥо ханнык дьүһүн ордук бассарый? Оттон хаастаах билигин сааһыттан тутулуга уһуох, эдэрдэр даҕаны, саастаахтар даҕаны таптаабыт өҥдөрүнэн тиктиэхтэрин сөп. Хоть сырдык, хоть хараҥа. Киһи-киһи индивидуальнай дьон-дьоҥҥо араас таҥас барар буолла, араас өҥ. Чүөчэ хаһыатчыгар жаккард алааччыктар үксүлэрэ туох однотоннай платье тиктэр буоллахтарына иин. Онтон иһигэр уже набивной буоллаҕына костюмнай ткань алааччыктар маннык однотоннай. Онно араас өҥө барыта баар бу. Ламборджини диэн тканьнары. Эр киһи камзолугар манна костюмнай материаллар буолаллар. Обычно бу добротнай, халыҥ оҕус буоллаҕа дии. Үксүн эмиэ араас өҥө ылаллар. Үксүн хараҥаны лаһатыллар Үксүн дии. хараҥа коричневай бу маннык от күөх өҥнөрүн, сиэрэй игин. Хара уонна чөксүөрэ. Сайыҥҥы өттүгэр арыый сырдык оҕуһулаллар. Бу саамай үчүгэй вариант ламборджини диэн материал буолар. Уонна эр киһи камзола бүтүннүү тигиллэн тахсарыгар примерно саҥа ариын тыһыынча буолар. Ис материалын кытаатыннарарын, сабын, тимирин, тимирин туһаҕын курун холбоон үс аҥаар түөт арааһынай төһө киһи эр киһи төһө размерга тэриттэн. Халадаай платьеҕа ортотунан чэпчэки соҕус материалтан хаалаан эттэххэ үс аҥаар иин тыһыынча барар. Ол эмиэ ол эмиэ киргэтиититтэн тутулуктаах ким төһө сыаналаах куруһубаны ыларыттан ким хаһыаччык сыанатын эмиэ эбэбит буоллаҕа дии. Хаһыаччыкпыт сыаната аҥардас хаһыаччык ортотунан икки аҥаар иин тыһыынча буолар эмиэ. Киргэтиититтэн иһинээҕи тутар материаллартан. Оҕуруол ким оҕуруолуур оҕуруолуур иҥиир курдук.